Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti na alas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yung aming nasakapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At doon nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito pagayam niyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kung magkablaw ito ng pagkabigat ng bagal daw, padanan niyo papagayam ito pagkasalitaan ni Mercy. Ni Mercy kita, iso nakaidupuuran, tiso aminin, kinaranggas, kinadakas, dagitigiya, awanan kararuan nga parswa dito'y lubong. Perming na imamag, tikalintigan na, huwain, kasano nga ta nga makaaon ni Suna iti nakaununeg, nga nakaitabunan na. Sanggodahin nga rin ti surat ni pagayam ti nga Mercy. Dear Manong Nemi. Apay nga ta Manong Nemi nga no mangrabak o no mga ngaw ti panawen kat nakadagdagsen nakakarakaro launay. No sa sinupay Manong Nemi, dagiti marigrigat, dagiti nakakaasi. Isubet adada nga nakakaasi. Maimamag, mairumen. May masak lang nga anak, datatang kaninanang, nga nasapaak nga naulila. Iti ina Manong Nemi. Tanda kami tiong to, ti hasyenda da Senyor Joseph, kani Senyora Milag. Senyora Sonia. Agangaro ba kami Manong Nemi dagiti pada datatang nga obreros iti hasyenda. Ato nga ro dagiti mangmangin ko nga reklamo ta ato kano ti benepisyo nga kurang nga maited kadakwada. Manong Nemi awang ngamin ti asosasyon da. Tano adda ko mga asosasyon da adda ko mga panagrally ko nun, yaman dita, gabutano, ada agpanggip ka no, nagtutulag, kontra iti panakaibaga, digiti demand, digiti obreros, Manong Nemi, gata, maikat da. Iti nakapagturpos akon, Manong Nemi, iti high school, sa anak kon, nga nakapagtuloy ka ng basa, ti makadagas ngamin, Manong Nemi. Na-stroke ni tatang. Saan nga makaobra Manong? Paunay mo ten. Nakasapulan, no kano pa yung nakasapulan nga naskin agtrabaho ko man itatang. Dapat nagastagat na isakad na ti pa nagbasag iti kolehiyo. Upat lang atawan, agradwarak kumahan Manong. Saan lahat na kumang mapupuutan na ita. Ngaman niya pa nga ita Manong Nemi, kabato saan nga makapagtrabaho pa ni tatang. Na-stroke. Kat nabaldado maten Manong Nemi.
nagsakit. Imbag manong name it at the bakit. Numambas sami nga kabagyan, ngim na siya at kada kami. Isunukati umay, umalati manong name it. Nancy, Nana, kumusta ni tatang mo? Kasjay, saan nga makapagtrabaho? Hindi ka kumaumasdag kada senyor ken senyora. Kas may isang obrero akit nas kang kumamad nga. At maitulong da, benepisyo kang kuana. Di problema kita, Nana. Siyempre, saan nga makapagtrabaho? Siya akong tinas ka nagtrabaho. Di problema, nusulot mang banday kang kuana. Di mga sikaso kang kuana. Di mo namat nga natay, di dinanang. Nakita, umubrakit siya ako na malasang ko na saribin ako mati. Panagkakarobating at titinulong. Ngayon, ti problema sa dinungar ti pagsapulam, mapampo pagsarakan ng trabaho. Yung kay Jaya Sentro, sumrek ka nga sales lady. Sumrek ka nga katulong Ano nga tanong, nagsumrek ka katulong da, senyor ken senyora. Ito da kalabalay da, teking ko kati asyenda. No, kahit dati mga lapay ata, dumat ti katulungan sa jay. Handa ka talaga ipagpagapo. Awanin di, saan nga makapagtrabaho ni tatang ko? Lakit patasam na tabalasan ko. Ang datangar ti problema nanay. Siyempre, no, sumbre ka ng katulong, baka numamanulang ngumay ko sa rungkaran ni tatang. Ay, gani pagpagapuda ko mga masakit isuna Ore, maminsan mo lang nga, pasarungkaran ti kadalawas. Nadayumot kami, Nana. Kita. Ananusam latan Naawan ti pagluganam nga umay sumarungkar dito, hindi, magmagna ka. Buong lasyo ka dito karayan. Ala, ano sambalasang ko kasta na tibiyag? No, kumasaan nga nasapang natay ni nanang ko. Kansaan ko nga na-stroke ni tatang. Eskwela ko ba't ayan ko ita? Huwag nga rod, saka sayang kabalasang ko. Napintas ka ba't nga rod? Ninanamit, samit, aman! Kadakuban yung ang babalasang dito lugar tayo, sikat ikapipintasan. Ato sakit na kita kararam kang ka na. Nangatan ng mga asawa ka layan kan no? Di asawa mo ti mangisakit ti pagbiagyo kinitatang mo. Ninanamit ubing pelang. Aw pe kanyak data. Sa darapaap ko. Anak arapaap mo ko Barbaring no. Nagbalinto ka na siya at kanyak de senyor ken senyora. Di pagbasahin dak. Katun nga nagsayaat. Hangim adayo nga mapasamag na dabalasan ko, tamum lang aroden ti kina uyong da, kina imot da, kina pobre da. Ay, di da pa may ngato ti sweldo da kit obreros da. Nagpakadak nga rod kinitatang manunay mi kalpasangan napakan ko kay napatumar ko. Papanama ko na, anak. Tang, saan yung ikarkarigatan pitag sa uno talagang marigatan kayo? Basta din ganyo latan ti baga. Ni Nana Berta, iso ti makamuka na kayo. Kantangay kat kabaylan nyo mati tumakder sa paminsan. Agolo died, no? Mapangkay tiya. Mapangkay umisbo, no? Umumbleng. Karigatan nyo tang. Saan pa nga saan lang iso tubra pa ni Nana Berta. Basta natskan kat iso ti magpakaan ka na kayo. Mangpatumar ka na kayo. Ureta adot istak ng ginatang ko nga agas nga maintenance syurap, no? No, kumanta mabalintang kat. No, dando kwartak. Ipangkanto ti hospital tap nung maasikaso ka nga nasiyahan. Papanam, ako nam. Inagsumra ka kas katulong da, senyor ka ni senyora. Inakapay la agaplay ang.
Kat nung mas pagarigan na maalaak. Sumre ka kadagos. Ang abalitang ta, linawas ngayon may kaisarungkaran. Ulahin mulatan nga mataya kanak. Tapno sa nga na siya akong tipakaring koram. Ni tatang met, pila tayo bagbagada. Agpaon pwede biyagyo. Nung makorno ak lagi di, ipagpakaasik to kada senyor kan senyora nga may pangkiti ospital. Tapno maagasan ka nga na yung bag. Barang no, agsubdin to pa lang ti dati nga normal kasasadyo. Tapno makapagtrabaho kayo tumatlang. Pasensya ka na nak. At ay bagbagami din nga, kahit mo tagbasa. Kasano pa ita. Basta anos lang na nga. Panawan kayo. Ni Nana Berta ti makamukha na kayo. Saan kayo mga, hang kumanatangkin ti ulo yo. Tapos nga marigatan ni Nana Berta nga mga sikaso ka na kayo. Manong nemin nabanuga kanagna. Manipo dito'y ungto ti asyenda nagdagna manong nemin pinalasyo ko pa ti karayan aging ka nakadanon ako ni Dakalabalay dagiti aking kuha ti asyenda. May sa lalaki manong nemi napacheck mahardinero ti masidigitigay na masapul mo adin ko. Dako ma senyor kini senyora manong agaplikharak ko mga katulong. No, masapol damay ti katulong. Nakaduma ti katulong. Sa dududuada mo Ako mo dito iti burudek nga anak na nga hampay nga nag-asawa. Ngayon na banda yung baga manong naming kalbasan ng baga nga anak-nak iti naatake nga obrero ti hacienda. Pinastrek nak manong nemi ni Mang Kulas nga hardinero. Dinanon ko manong nemi dagiti agasawa iti napintas dakkel nga salas iti dakkel a balay. Nagdaydayawak ng nga bigatyo, senyor, senyora. Salamat. Sumra ka kano katulong dito ta adumat ng katulong ditoy. Dududwa kami mat nga serbianda. Awang namin ti amo ka sa bahali nga serkak. Tapno anda ko may gatang ko ti agas para kinitatang ko. Ken para kaniyak. Sino tatang mo? Ni Quintin. Ay, nabil pa nga na-stroke ng obrero. Uy, senyor. Nagbasa ko ti college nga di mat makatrabaho ni tatang. Wala. Agyang karo dito balay. Kasaritam ni Nana ti Mayordoma. Ni Sion. Taisot mangisuro kang kano niya tarabidem. Nabalak nga rod manong name iti magada nga ayan ni Nana Sion. Ay na. Sumrek ka ang trabaho dito. Ibalasan ko. Una na. Agbasbasa ka kumay takit. Huwag nga ron. Ngumjak makapagbasa ata. Natake man itatan ko. No kumana siya. Dagito'y king ko kati asyenda. Dakay ko makitulungan da kapag basain. Nagbaling ka ko mga iskala. An-anon da katat ado ang kwartada dagito'y. Nagastur-gastadon kami dati burudek da. Mapalata, nakadadot papanan paspasyar. Unto, ay na. Ang tutor, tinaduman-duman pasat, napipintas nga lugar dito lubong. Damag ko ket pagbakasyon ka no, umay ka nagpakasyon dito, into umay nga lawas. Sino na na? Ni Senyorito Noel, ti burudek da. Nga umpay asawa na. Apay katawa kaya sa nana. Dito ang kinapintas mo walasan ko. Ang mga no, ang kursunada kang ka ni Senyorito Noel. Ay na, di mo kahit di may kamang kadakwada.
Ninanamet, ama, dadong ka kinapintas mo. Amo mo mahilig kinapintas na dyan nga Senyorito Noel. Napintasak ka di, ama, napintas ka. Mas dawak nga rin ta, agapugit, purok na gito obreros. Sika siguro ti kapipintasan ka na giti babalasang sadya eh. Kaya napungaw na giti matamkad na. Hala, umisam ka man. Oo, naurnos nga na po daw na giti ngipin mo. Ay susapo, nagpintas sukong timarokong mo. Ay na, kasto ti mo gusto hanggat ni Senyorito Noel. Ninanamet, ang mga met no, kursunada naklang, kalpasan na kita. Bay-bay anak tulaing. Numainlab kang ka. Anyat mo baga no, ay sus, apo maikamang kakadakwada kit baklang kang tumatan. Anda yung mga pasamak dahil tanana. Alalala, dagwang warod ta, ibagak kang kano, anya dagit dinaskan ng obraem, ha? Aglalaing ka, agsingsingpat ka, gagagat ka. Tabarbarang no, manggustuhan na ka talaga ni Senyorito Noel. Adan makalawas ko manong naimid agpakada, kada senyor ka ni senyora. Nagsarungkaran ni tatang ko, kano mabalin na ko, mama, senyor, senyora, bumahali ako matisweldo. Tapno adagatan ko ti agas ni tatang, kanibatik nga para itinaldaw nga kasapulan na, ken tandan mo tinaan, na berta nga asikaso ken kuana. Gabot napintas ti pagpakita, kanagagat ka, alay kanda ka. Itan man di makabulan, nga sweldo. Ha? Agamanak, senyora. Magsublihan tumadlang, ha? Talagang agsublihan tumadlang. Nagsayaat kayo, kan magustog dito, senyora. So, kan talaga agsublihan tumadlang. Kinagamanak na itadong kanyak ti makabulan na sweldo. Tapno, ado ti maibatik kinana Berta, nga para ti kasapulan ti amak. Simmarong karak nga rod manong name kinagamyamanak ta saan nga baybayan ni nana Berta ti amak. Kumusta kayo tan? Nasasat sa langit, no. May naman ako ti sabido ng anak ko. Ala ni tatang? Tala, may bagbag kayo. Happy ko mga. Umang-angasak ngam kasla kay riga kong tinatay. Tikat sa ka rin nga nasasat langan numatayat. Tapno mamin pinsanan ti panagrigat ko. Ken apno awanan ti pampanunutem. Ken awanan ti as-kaswan ni Berta. Tang, malaingan kayo to. Ikarik ka na kayo. Urita na siya da senyor ka ni senyora. Ngata mo yun, makaibaga akto ti kwarta tap na may ospital kayo. Urita na siya da kanya. Na nakasayatak mo it. Karkararag ko nga rod. Nga sabi ko mata, husto di ko na nanasyon. Kunaan na nga niya. Sumangpit ni Senyorito Noel into nubigat. Burudek nga anak da. Wuntang, napintasak ka no. Katamang ka no nagkursunada ni Senyorito Noel kanyak. Di yung kadikayat nga may kamang katakuhada. Adayo ka mapasamak net anak. Kanamamok na dyan nga Noel. Sa nga seryoso nga tao. Isunti at pakadakwada ng kakapsat. Anak, saan ka nga gambisyon ti kasta? Ti aramidem kit di? Liklikam di dyan nga Noel. Liklik ka ni Noel, manunemi, ngemi di makita. Wow! Nagwapo nga paiso. Nanas yun. Iso ka dedeje ni Senyorito Noel. Hukain, deje imun una nga dimsaag itiya nabindas nga lugan. Nagwapo. Asin nga digiti duwapay nga kakadwa na.
Dagiti best friends na. Ni Sir Eric ni Sir Harold. Basta, at napapanan ti may sa kadakwada, at dadaamin. Bak nang takadimet, dagiti barkada na nasyon. Medyo. Ang tiabo ka kita. No, at napapanan dagit nila ta Senyorito Noel taggasgastos. Sila may ramraman lang dagiti kakadwa na da Eric ni Harold. Gugwapo man tigiti kakadwa na. Ang mas gwapo kayo ni Senyorito Noel. Saan ka di? Huwag nga ron na. Oh, agkras ka la. Sisuno ko matisan ang agkras kang kuha na. Ado, dagiti agpampantasya nga babae kang kuha na. Agapong nga ron kinagwapo na. Abos tagwapo, baknang, at anak nga ron ti asyendero. Da kami ti simmabat manong nemi kaduak ni nanasyon. Agramang maten ti hardinero manong nemi nga nagbagkat kadigiti kargada. Iti tagsabat dagiti matami manong nemi kini Senyorito Noel. Kinidayan na. Hala. Ita pala ang damang kiday kanya. Nanasyon. Ay, Senyorito. Ito ka barbaro makatulong tayo? Anda. Ni Mercy. Anak ni Kakintin nga may sakadagiti obrero nga naatake. Ni stroke. Haan nga makapagtrabaho. Isong nga may nagsimrik nga nagkatulong ni Mercy. Imbes ko mga isunat eskwela. Nga madadtoy na kas katulong na umat magpamasak ang kuwana. Naimbag nga bigat yung senyorito. Kastamat. Manong nemi nag-iinarasaas na nga gagayem. Diyan ka mo noon pag-iinarasaasan da. Manong nemi, diyan ka mo no siyak, di pag-iinarasaasan da, at ano manin na, ag-inarasaas na siyak tikitain da. Mababay nakbat manong nemi, so sana kumita kadakwada. Siyempre kami kanina nasyon iti uneg, manong nemi nga nanging pakni ka nagiti karagada. Idiimpukaw ni Senyorito Noel. Nanasyon, ay, Senyorito, among latan doon yun masapul ming agbabarkada, ha? Well, Senyorito, no problem. Iti damagik noon yun masapul da manong nemi. Ay na, uri kas nga oras, uminom da. Ang mudalata, ang muklatan, ano, at magpaborito da nga pulutan. Kaya ano, paborito da nga inumin. Di talikod, kargat da nga papanano ka. Umuha na pa ilang kita ang sumrek ni Senyorito. Mapan na kumustaan, di kita naganak kang kuwana. Kadagpeso manong nemi. Nagiinom da, ang nakasapsapa. Kada kami kaninanasyon manong nemi, tiga nangited, doon yaman ti kasapulan da. No siyak, ti mapamangted manong nemi ti kasapulan da, siyak lang tatikit kitain ni Noel. Sa nakikinita manong nemi. Tsaka mo noon niya, kahit asawon ti pa nakikinita da. Rabiin manong nemi di agsisina da. Wen, nagawid man lang nagdidwa barkada na. Tadamat bukod na nga lugan manong nemi nga may nangala katakwada. Iti silad nga yan ko manong nemi agmay may sahak. Naman pa'y kaabay ko nga silad ni nanasyon kadada dumapay nga katulong. At servants quarters manong nemi ngayan mi. Sakam na sumrek manong nemi didak kalabalay nakasta nagtrabaho kami gano'n at damasapod na. Ngayon tirabiin at kami nito yung servants quarters. Dito yung amin di pagturugan mi manong nemi sa guys sakam ti kwarto. Kumusta ka ta ni tatang? Ni Nana Berta. Nangatamay bayan. Dagiti ti pampanunutek manong naming ang kang runaan na unay nga adda itimuging ko ti kasla ti pakabuklan ni Sir Noel. Guwapo nga talaga. Naggasatag ka din no pagdatunan na. Naggasatag ka din ng seryoso kanyak. Naggasatag ka din no gusto pagkarigan ta. Asawain na. Sa anak no kan nga babaunin. Mas anak no kan nga senyorita. Nagwapo ka talaga.
No agabay kam siguro ket agbagay kami. At talaga man ka napintasak manong. Awan ti makita mga piglat, iti lupok, ti bagi, gabuta hanak mat nga nalukot iti ubinga. Kan talaga, napintas ti kinis ti kutis ko. Anak tanong, mapanak to ag artista kung konak nga ron. Naiturturog ko ti kasta pa nagpampanunod ko. Kabigatan na manunemi, trabaho manen. Iti nakiktutak tumasdik kanyak ni Senyorito Noel. Hi. Senyorito. Ada boyfriend mon? Mumpay. Moto mon? Running 18. Oh, kau babingam. Mabaling ka nga, Armen? Hala ni Senyorito. Hanak maikari kang ka, Senyorito. Kahit una hinda papakin ni mama nga agasawa akon. Tanog talnak ka nun. Sa klangan ti awon ti asawa na kata kami ngagkakabsat. Pabibin sa amin ti biyag di kiti kakabsat ko. Kapunta siya ti burudek. Siya ti kang runan ngagtawi ti asyenda. Dito nga balay. Kanamin naminin. Kahit nung agasawa ta. Saan kanto nakatulong na tiket Senyorita kanton. Saan ko nga nararapapin ti kasta, Senyorito? Nagbeso nga sana ka seryoso ka dagiti babae. Diyak ba nga minasapulan ti nakarik na kiti ayat. Baglagi din na nagbakasyon na. Nagawid ako dito balay. Tanaman mo ka. Sika talaga tinakain lama ko na. Sika ti kahit kong asawain. Senyorito, dayo nga mapasamag dahi ta. Tapay, hindi ka di mamati ka niya. Nakadaduto ti mas napimpindas kami siya. Kan babak nang da, apin na siya kumang babaon lang. Langit ka, at idin to tandagaat. Kasi nang mapasamag dahi ta. Dumati ka kasta. Kadagiti nga amamok, nga babak nang da, kat asawain dat katulong da. Papagin ni mama. Nimat lang nga, mama, papakit di bak nang idi. Ni mama, gagangay lang empleyado idi. Kaging ka nga, nagainayad da, so dat nagasawan. Di bimak na mo ni mama. Kastan dumati mapasama ka na ta. Senyorito, ibawin mo lang yung tirik ng kan. Iti sa bali sa nga siyak. Sana ka may kari, senyorito. Manong naming, kasjet ibagbagak, sana ka may kari. Kakontra manong naming, ti panaglagto-lagto ti puso. Gabuta kas lamamati akmat manong naming ka talagang seryoso kan nga. Kadigiti matana manong naming kas laglamalablabusan no perngen na. Ngayon di bakas daawak manong naming sampeng imasadag kaniya nga makitkita digiti parents na. Kasla, di na siguro kayat nga maamuan digiti parents na manong naming. Taparaking kuha na siguro kat saan nga kayat digiti parents na kakasklain kanyak nga babaunin nagbaling nga manugang da. Nasalusod ko na ito itinabinsan manong naming inasitgan na manen, inasitgan nak manen nga inala na timay sa nga imak kat pinatpitan na. Senyorito, ala, dabang makin papangunay. Ha? Inibatan na sigud. Nakiktud ka ala. Habi kami nga bagam nga dadama makin ni Papa. Masaludsod ko man, senyorito. Ararmen nak. Ngay bagak nga dani mamakin mapangmukit ibatam ti imak. Hindi mo kaya nga mamuanda? Diya kahit nga mabiglada. Gabato sigurado nga dito kahit lakid din no, magkirelasyon ka o no, mga sawa ka kas kanya. Mercy, diya kahit nabiglahin di kiti parents ko. Ngamin tulad ang relasyon ta. Kahit nakasaganan ko naman kasarkan ka. Isunton di pa nagpudnog. Awanton ti maarami danda. Naroon na ibagak to nga. At na nagpitpitik iti saklot mo. Ha? Apay nakiktot ka.
Awan ton ti mabalin, da papake ni mama. No at dan relasyon ta, kaya no at dan nagpitpitik ti saklot mo. Dahil dyan no kwan ti pampanunutan da, pangikap-kapuan da. Wanya mayat ka? Kasta ka di mo na. Handa ka kumapayla awaten, nga manugang, kat addan apo ko da iti tiyan mo. Kas pagarikan lang. Mayat ka. At saan kanto ka mabawi? Yung saan nung ako dito ya? Anya? No addan relasyon ta, kat itid mo tamagim kanyak, saan nga dito eh? Alam ni senyorito, sa din ako mga rod. Mabantay tinapintas nga lugar. At ay, naisangsangan nga lugar. Kas kuma, sa din no? Intajay, Dag Hotel. Iti, 5-star hotel. Hala, tila bagbagam. Muna sa tikat, mga rami dak iti rest house ko, iti igit ti karayan. Kung kami day dyan nga daga, di ba? Sakop ti karayan, kung kami pa eh. Agparami dak sa iti rest house. At ay, nabintas. Ori, gagangay lang asla bahay kubo. Labno presko. Sadyay ta. Oh, ang ganda nagpintas. Very romantic. Iti bahay kubo, iti igit ti karayan. Tapno awan ti makaistorbo ka na ta. Kaya ibagbagam senyorito. Excuse me, ituloy ko tagtrabaho. Ituloy ko sa dihay. Kaya't ko lang aliklikan manong name so nagpambarak at pininawa. Iti talyawak manong name susurot na panagkita na kanya. Rantak ba't pakit ni kini paseksi at apno adada nga ma-inlove kanya. Gagangay met tamat manong name nga parigatag met saan nga gapot talaga nga inlabag met kang kuhan. Ang mga met mo kunanan to nga very easy act, di ba? Hanggang po gwapo ka, senyorito ka. Basta latan nala ka mapurusan ti pusok. No way. Kung kunak tinakim ko manong naming nga agim imagine ak. Ay nangatanong peso. Agin narakop kami. Agkanandig bibig ko. Arakupat ko nga. Ang purusan na ti barukong ko. Ang purusak na ti barukong na ti matyuna kinamatyuna. Ada kami ti unig ti may nga kalapaw, iti igid ti karayan. Wow, how romantic ang peso. Ala, uri arapaap ka dilaeng uri saan tumat lang mapasamak. Naman yung nga tanaragsak ko nung mapasamak. Manong name naging imagine na. Pasara masukalan nak no kanin na nasyon naging imagine na. Uy, ano ba pasamak kang kaya? Dear Manong Nemi. And padanan ti part 2 no continuation ti pagkasalita ni Mercy nga santengan ituloy idi kalman. Hindi nga rin ituloy dahil nagupad nga pagkasalita ni Mercy di kalman kapsat no malagip yun ni Mercy kat ulila iti ina at daamana ng stroke, high school graduate. Ayan, intelek na kinina na Berta, karuba dati amana para iti panakasikaso na. Linawas ng bakasyon ni Jibalayda. No, naggan akas katulong da senyor ken senyora. Ni senyor ken senyora ken akukwa dati asyenda. At da boredek nga anak da nga dimteng ni Noel detoy, guwapo, kras, agayat ni Mercy ken kuha na kursunado mat ni Noel. So na, al-alo ko yan na rito, sulisugan na. Dito ita nga silpuan, dito nga pakasalitaan ni Mercy. Manong nemi numanen asid ganak ni Senyorito Noel nga dakkel ti pamatik kan padjek nga sulsulisugan na. Dadjalaengan kiday na manong nemi kat agaragan ganan tiriknak. Agayat kano kanyak. Ngam kunakmet manong nemi nga saan na kami kariga buta babauna naklaeng.
Ada ka dingarot kasta ang mapasamak, may isa nga babaunen, ayaten, ti may isa nga senyorito, nga asawain na. Ipapilit naman ng naming adda. Adda. Kasalaki ni mama. Ni mama, kit gagangil lang nga empleyada. Idinto ta ni papa, kit nabaknang. O nag-asawa da, bimaknangin ni mama. Adot kasta. Lo senyorito, nagbuhapo ka, baknang ka, nagkapukit sa bali-sabali nga lugar, kang kanayon kang agtutur, kuna ni senyora ken senyor data, imposible nga sa mga ubunin di kini babae. Agpeso nga ato di kini babae ti biyag ko. Ngayon saan na ka seryoso? Awan ti may sa kadakwada nga kahit kong asawain. Si kahit kong asawain. Di mo ka di kayat? Ang siya nga dito ya. Ala, mas dawanak nga rut ka. Apay nga, di mo kahit nga maamuan da senyor ken senyora kas pagarikan ta ano relasyon ta senyorito. Narikat mabigbigla. Te kahit ko ket dati awan tun ti maaramin da into no maamuan da nga adan relasyon ta. Nangaro na no ada nagpitik ta saklot mo. Ha? Amo ka mawatan ti kahit ko sawen. Kahit mo sawen, umuna nga, intag hotel. Mapantay ti first class nga hotel. I-check-in ka. Idod ko kami nakasapulang. Parang sakin ka. Agragsakta nga to ha. Wala saan ka to make it more romantic. Itigid ti karayan. Mangipatagderek sa jeti panaka-rest house uno, Kalapaw. Ito nagtikalapaw. Sadya'y nagpapasitiragsak. Wun ko naman, Mercy. Ano gutek manong naming agay ayatak unay kini Senyorito Noel. Tas sa sino ko matisaan ngagpantasya kang kuwana. Nagguhapo nga talaga. Saan nga gapo tapak nang manong naming ang talagang ipatpatay ko isuna. Ngayon di problema. Talaga nga tanga seryoso kanya. Agpaisong mata, nga siya ti kayat na nga sawain. Agpaisong mata nga nakasaganan to nga mangilaban ti panagayat na. Nukas pagkarikan tamamuan da senyora kanit senyor. Kuna naman ang naming, awan to kanon ti maaramid. Nagkitinagannak yung kuhanan no, masikugak. Kayat na nga sawain, umuna nga, mapasamak nga tan. Mapadasak nga tan. Kas kini Noel, iti mang tagikwa kanya. Masukusukalan nak manong nami niya Nana Belen, nga panakapangulo mi, nga katulong, nga kastak, nga gararapaap, nga mis-isamak, kasisya. Hoy, no anyaman ta arapaapem, ha? Mercy? Ikatam na tayo ti panunot mo. Arapaapem ni Senyorito Noel, saan ka di? Dagas ka di, nana, no, agarapaapak lang. Ure saan to ang mapasamak. Ano amat ibagbagakang ka ni Senyorito? Nana, papeso nga ta. Nga dot babae ti biyang nang sa nga seryoso. Siya kano ti kayat nang asawain. Mamati ka met. Awan ti turong ti biyag ni Senyorito Noel. Makita mo met, mahilig ti barkada. Barkada na da Eric, kini Harold. Gugwapo da amin. Nga mas gwapo ni Noel. Kunana nga, awan to ka nun ti maaramid da senyor ken senyora no, masikog akon. Tala ibagbagam. Hoy, dito akit balagat ti may isa nga, inawan ng siya, panakainam. Saan kang mamatpati? Tapay, nana, ato ka din ti nasikugan ni Senyorito Noel nga, di na, ang nga binabayaan na, magpakit damang ko matlogayam. Ay, bahala ka. Manong name iti na minsan nga panagawid ko ijabalay ng sarungkar kinitatang. Siyempre, magna ka mangbala si at mangbalasi iti as ababaw nga paset ti karayan. E di makitak manong name. Iti sakop ti asyenda. Adda, mararamid nga kalapaw. Iba-ibeson sa amin ni Senyorito Noel ti imbagana.
Imbasadegak manong name iti ayan, digiti talo nga lalakay, nga mga aramin iti kalapaw. Tata, ay, si ka ni Mercy Sangkade. Kaya na putot ni Turing na stroke. Uwan data. Papalam, agawit ang ngayon, nasarong ka rin tatang ko. Abay, ano nun nyo na ito kalapaw? Ay, bilin ni Senyorito Noel, ngay panagdermi. Pintasin mi kano. Sila din nakakapinpintas nga. Umay na kano pag resahan. Rest house na nga ron. At pa nakakwarto na. At pa nakasalas na. At pa nakakusina na. Mayat nga rin ano kasta. Hindi ko alam mo. Kasla ada kayat ng i-date dito eh. Palikero mat ngamin na dyan nga senyorito sanggali. Ay, nasingpet no. Ada kursonada na. Kuna na nga rin kanyak kat isukano ti kayat na nga kasar. Ti babae nga i-date na dito eh. Nagpeso tata, kuna na kasakada kayo. Uwain. Hindi ko alam mo no session no. Di naman imbaga no session no. Baka no si ka. Samet, tsak may karikan ko na tata. Bagay na pintas ka, Mercy. So, hanggang anad ka. Di ko hanggang ako nagkakarabyan nga agdalyasad dito. Yung mga anod namang kursunada kaya ka mga rape. Ay, so, sapo, napintas ka matpeng around. Iti malpasan ti kalapaw manon nemi. Inasit ka nakmanin ni Senyorito Noel. Hello. Senyorito, alam mo nin, baka no, biglang agpakita na senyor kini senyora, tumaray kang tumanin. Awanda. Ha? Di mo ka diyan mo, nga napandajay, Manila? Di, datay nga dito eh. So nga, mabalintan ka ramitin. I love you. Ay, senyorito, di nakarago pa nakasta. Yung sanga dito eh. Naalpasan dyan kalapaw ng bagakang ka. Nakita mo nga nalpas, sanga di? Homet kuryente dyan. Ada, chargeable light. Kaslado kuryente malasan dyan. Kahit mo? Kinta sa dyan? Alakit, baka ang agwang da senyor kan senyora nga awanig dito. Ano ko kat awan damit? Kat shakti boss dito eh. Baka agwang ni Nana Belen, shakti boss dito eh. Indon ka ano? Indon na malim. Lepros pangal daw. Sa tantog patpat nagsadya. Ala senyorito, mga ano, ayitan ka Mercy. Itakpe lang na kayat. Itak to senyorito no. Basta urayin ka sadya ha. Mangal dawak to sadya eh. Ito malpas ka mangal do dito eh. Urayin ka. After lunch. Right? Kitak to. Iri nakapangan kami manon nemi kadana na Belen kadigda doon pa kaduwami. Napanak nagdikos. Namindwa ka nagtutbras. Saksen mereka niti kwartok manong nemi. Itugot ko nga tayo yung bag ko. Itugot ko. Baka no, pasalsali. Indulin ko manong nemi ti handbag ko iti closet. Iti pararabaw di kiti arawate. Nag-short taklatan mano. Kat mong gustuhan ni Senyorito Noel akit kita no kadagiti nawas na nasipukal nga legs ko. Nasaklatan na nag-t-shirt. Iti kumapkep kadag parang manong name iti ang kapimpintas nga sugog ti pamagi. Anak ito ti mapasamak. Ararapaapa ko manong name nga daak iti uneg ti kalapaw nga arakupen kanag-agkanen ni Senyorito Noel nga marakop ko niti maskulado nga bagina. Senyorito Noel, I'm coming.
Manong nemi nakalalis to nga nakadahon na kita iyan ti kalapaw. Nakaulimek iti aglawlaw. Naman pa'y pasaray mangik ko iti para sa pas ti ayos ti karayan. Nukas nga manong nemi aprasen ti puloy. Ano to'y manong nemi ti kotse nga di manon dito ti kotse ni Senyorito Noel. Talong apangal manong nemi ti agdan ti kalapaw, nakalukat ti daw. Senyorito, adag dito silid, panakasilid ti kalapaw. Nagdatar manong nemi ti kalapaw, ti kawayan. Datara kawayan. Nagmayat. Nagpintas nga peso dito eh. Ada na ito yung silid. Kumay ka to eh. Manong nemi ang dagayam na ramit kapapag. Ito yung nagtisilid. Nga dakudson na. Nagtakel. Nagpintas. Manong nemi nakasanggir ni Senyorito Noel iti headboard ti papag nga nakauyos naka-short. Oh my God. Nagbayit na matmatan manong nemi ti maskulado pa mag-ina. Oh, yan pala to Ryan. Sango ka di nga irikap diri daw. Saanin, awam mo ti kadwada to eh. Dito yung ridaw ti silid. Saanin? Senyorito, baka no, baybay anak tulayang no. Bigla manong nemi nga nagbali ti panggadang ko. Tsaka mo napay. Saan nga rumbeng dito ko nak? Rumwarak ko man iti silid, iti bigla nga ti magder manong nemi kat ginamatanak. Umay ka. Senyorito, agbabawi akon. Ano nga agbabawi? Inaramid ko na ito nga kalapaw para ka natang atuha. Kinuna naman nung nemi kat inarakop nak. Nga binagkat nak ay paiday iti papag, iti kamang. Gipot aggulgulagulak manong nemi, aggulgulagulak nga dandanugak isuna. Senyorito, saan? Tinanggal na manong nemi ti duwa nga imak. Nakaedaak. Nakarabaw kanya. Idi madlaw ko manong nemi nga dan sa bali nga mangigam kadagi ti duwa nga imak. Ha? Senyorito, saan kagayam nga agmemesa dito eh? Sala nga si Shaq, nagkursunada kang ka, merci. Dagiti pa ito nga best friends ko, the Eric ka ni Harold. Ha? Nga nakauyos damat nga naka-short manong nemi. Senyorito, ako naman na naiaitanak. Sino ko matagayat kan ka ni dilag kursunada ti pamagim? Ti kinabiren mo? My best friends, siyakto mo na, tinglen nyo, ha? Siyakto mo na, saka ito sumublat. Saan? Anong name Jack Pulos pinagarup? Ti pinatiklat tama nung nemi pinagtalinaed ko di panunot ko ket talaga nga kursunada nak ayaten nak ni Senyorito Noel. Nagagugwapo nga talaga manong nemi ngem ididayda gundaway nga gargarak ga kisuna kasla makita ka dansara na demonyo met gaya manong nemi. Kasano nga damaramidan tikas kanyak nga babae nga nalupoy. Talo nga lalaki manong nemi. Talo nga nababaked nga lalaki. Adamang tangtanggal kadagi di sakak, adamang tangtanggal kadagi di doa nga ima.
ngawanin ti sabali nga naramid manong nemi ni demonyo nga Noel no di nang nanguyos kan kanya. Nangikatan ti arwatan, ti brak, ti short ko, ti pantik. Kat binaboy na kun manong nemi. Awanin ti naramidak. Awanin sa bali manong nemi nga naudi, nga naipukaw ko. Diyos ko, tulungan da. Manong nemi, jakon kayat pa nga iladawan no anya, dagiti naramid da kanya. Kalbasan manong nemi, nga naburak ti salsalmet matak, nga kristal. Iti mo na parang baboy kanyak manong nemi ni demonyo nga Noel. Nagsisinublatan dak manong nemi. Nga ore nga tagi ikisak kawan pulos tinak makangig kanyak no daman makangig kanyak. Asino kumati na tured nga mangisalakan kanyak. Nga mga tipati panang bababoy kanyak saka di talo manong nemi nga demonyo. Hawanin. Namin pinsanan manong nemi nga nailugas-lugas piman ti dayaw ko. Ikakaiso na salsalamat matak nga dayaw. Tawanin. Namin pinsanan manong nemi nga nailugas-lugas. Nga pinanawan daklatan manong nemi nga slawanan yaman na. Nga kaslawang pa yan tipigsak nga bumangon. Awanin tipigsak manong nemi nga umadang. Nga kaslakayat kun ti matay. Diyos ko. Abay na pasama kayak ti kastoy. Abay nga masakal nga mapasama kanyak ti kastoy. Siyak pa'y nakapimpiman nga ulilay ti ina. Kahit ko lang biyag kami kay ni tatang nga masaksakit. Nagtrabaho kakatulong nga magayam. At nasadyait ti pasurot ti Satanas. Nga mangilupit-lupit. Mangidadanas kanyak manong nemi. Apay nga binaybay anak ti Diyos. Apay nga binaybay anak ni Apo Diyos kat nagpatulong akmet ken ko ana. Ano di basol ko tapos mapasama kanyak ti kastoy. Basol ko ka di matlaeng. No apay gabin nga napanak. Imanugot ak. No apay nagisinarak ak ken ni Senyorito Noel. Basol ko ka di matlaeng. Nagsasarno manon nemi nga din mo prak dagiti sutil nga pasamak ti panawid kaniyak. Iti may suot kun ti arwatek manon nemi. Yung karigatak, iti nagawid sa jabalay. Dati muna kayat kong nga pangipakaamuan tinapasamak kaniyak ket ni tatang. Nga ni tatang tagdesisyon no niya terabidek no nakikipulong ka dagiti pulis. Iti panangramas kanyak dagiti talo nga lalaki. Ngaman niya tilaban mi. No pa kastama nung nemi. Ing karigatak tinagawit tapno nakipulong kinitatang ti amin. Kas may isang anak agipulong ang kinitatang ko. Ngem tapno madatngak manong nemi ti may sapay nga pasamak. Nakadado ti tao jay balay manong nemi kat sinabat nak ni Nana Berta nga nangibatsak iti amak nga nangarakop kanyak. Masyal ako na tayo ni tatang mo. Niya!
Sa apod na dito na nabasa. Pinaybayan niyo ti amang. Binantayak mo ti kulak ngam samot akang kanayon nga nakabantayak ken kuana. Di na siguro maibturan ti panagrigrigat na. Iso nga nagpakamatayin. Binagsul na. Tibuksit na. Siguro kat talaga nga naikarin nga awanin ni Turing, ma'am. Naladawan ni ti mapangko kitain, naugutan na ni ti Adara. Awanin angis ni tatang mo. Nagkikisak man ang nemi. Nagpukpukawa ka nagikiki. Abay ang gusto nagiti pasama, abay. Abay ang gusto. Tatang sa sinupay tati magipulunga kiti naramin da kaniyang itatawag ka mantel. Tatang ko, tatang. Kasla namin pinsan manong naming na igabur ti lubong kaniyak. Iti dahi nga pasamak. Kaya taylayan nga napasamak. Ngayon dadanes dati dayaw ko, dagiti talo nga demonyo, kalpasan na sumangpetak dito balay, nga may saan nga nalami sa bangkay ti amang. Nagmulmulang lengak na tan manong lemi. Gusto na mapukpukaw ko pa din. Tisimbang ti panunod ko. Binayaklatan manong nemi, digiti karuba mi, nga nangasikason, iti pa nakaimansayagan, ni tatang. Dakpagay din may paunag ti taraon, nga kaklase ni Nana Berta, mang pilpilit kanya kamangan kay uminom. Nga di naman tinamag, noon yat napasamak kanyak. Tadi da pulos namnamain manong nemi, kalpasan data. Nga nasapsapa na pasamak ti ba na kay dadanas ko. Sakbay siguro na luktalan da nga natahiyan ni tatang ko. Nasakit manen manong nemi, tinapasamak, iti kabigatan na. At daki ti sibay, tinakamansahag nga amak, manong nemi, idi umasdeg ni Nana Berta. Merci. Merci anak. Nana. At dadagiti pulis. Pulis? Pulis? Sapsapulan da ka. At da siguro nakakita ka, tinakapasamak na nakit. Baka sudat nagipulong, baka salut-sudad na napudno. Wan, kinapudno nakit, iso ko matirantak, mapan iti pulis. Sir, isak ni Mercy. Sika ni Mercy nga katulong da senyor ken senyora nga kingkong at asyenda. Wan sir, kinapudno nakit, umay kumakata kayo tapno. Diyakon na ituloy manong nemi, ti kayat ko kumang ibaga. Nga ti ibagak kumakit tapno ibagak ipulong ko nga rin na masdak. Ngam saan? Nakikitutak iti pusasan dak. Sir, apig nga siya ti pusasan nyo. Nadareklamo da senyor kan senyora kan ka. Nga nagtakaw ka. Nagtakaw? So ganas kang ibalod na ka. Nagtakaw siya, nagtakaw ang. Saaga mo doon na ito, sir. Ano ko matitinakaw ko? Yun na siya at katsumurot ka na kami. At the senyor kani senyora sa jay police headquarters. Sa jay nga sasarita kayo. Isaan ka po na ito? Isaan na po na ito? Isaan na po na? Alam po na. Nemi. Sakbay nga inlogan da kiti patrol car naging di polis. Inasadganak ni Nana Berta. Hindi ito rin nga napasamak ka. Pinagtatakot na kamatang balasan ko. Nana makamo ka yun.
Baka mo kayong ginitatang ko. Naturay tinang pabasol kanya. Baka sa anak nun makasubli. Magagtalin na edak doon hindi magbaludan na baka mo kay kuman kinitatang ko. Kadagpaiso manong nemi na danon ko dito'y da senyor kini senyora. Senyora, nagbalinak nga napudno ka na kayo. Sa anak ka nagtakaw. Napanggam lang sa Manila. Kalbasan na. Hadan anomalya nga naramid mo. Hawan na mong tibagbagayo, sir. Arad to'y ni Belen. Nga iso mismo, tinakaduktal. Nga dagiti, sapsapulan mi, nangingin ang alahas, kat adda mismo iti handbag mo. Nga imbatim, iti ayan, di kita rawatan. Nanabilin. At sinyo ka di nga maramit ko dayta. Kuha ngamin, merci. Si Mangpit, senyor kan senyora, kat adda sapsapulan da nga alahas, nga awan, nga naibati da. Kat da kami ati pinagsapol da. Kat da kamo gabot tawan ka, kung na da senyor ken senyora, baka no sikat tinangala. So nga napanggam nagsukain iti kwartom. Ada ti uneg ti bag mo. Dagiti nababalor nga alahas. Siguro kat nalipatam lang intugot, iti panaglibas mo. Saan nga mo na dito, nana? Agpesong yung batik tibag kong yung awan ti alahas. Gapot na pangalak mo ti alahas. Diyo ka di salud-sudeng kanyak, ngonat na pasamak. Iso nga sa anak, nakasubli. Hindi pa nagpakadak kang ka. Nanabelen nga napan. Iti lipas pangal daw iti kalman. Iti magamakit, yung kasarong kari ni tatang mo. Yung natay gaya man ni tatang mo. Senyora, awan ti tinaktako ko nga alahas. Kaya amuyo, kalakumano, anyat inaramid kanyak ti anak yo. Kaya di kini duwa barkada na. Ba't nagsimpayan ti anak me? Nagloko ka. Officer, ipupok yun na ito eh. Mananakaw. Saan nga mo ito na ito? Batandak-sandak kay ipupok. Saan lang kay balon ka mo tawan di basol ko? Siyak ti rumbay nga gipulong itinaramid kanyak na inatalong ang demonyo. Rinamasda. Nagsakit nga nakasaksakit manong nemi. Anilagit ngaminan ti may salaeng nga nakurapay. Anilagit ngaminan manong nemi ti may salaeng nga nalupoy nga babae. Nga ore kasanot inak pa nang ikis ti kinapudno. Ngam saan da nga mamati kaniya. Siguro mamati niya na Belen. Ngam awan titured na nga mangkanunong kanyak. Awan pulos tinatured. Awan pulos tinatured na nga mangkanunong kanyak nga mangibaga nga awan ti basol ko. Asino ti mangtulong kanyak. Asino, awanen. Tani apo Diyos na nagpahikayatin nga tulungan. Nagrurutap. Nagsasarunod ang inipasamak manong nemi. Sakpay nga naramas, sakpay di may balod. Paunay mata na klase ti panagbiag, kan gasat manong nemi. Nagtalin na edak diti pagbaludan manong nemi. Ni Nana Berta, ti may si Marong Karkaniat. Nga
iti anya man nakasapulak ng runa ti arwatek. Nana Berta, maitabon to nintong bigat, ti bangkay ni tatang mo. Ipagpakasim to ka na kiti polis, ta escortan da ka, tapno adandaram matlaan, iti pan nakaitabon na ni tatang mo. Barbaring kayat na nana. Kumusta ka dito ipagbaludan? Kakaasyak tilamok, iti rabi. Uri no sanda kang aserkin nga pagkaramidan ti dakas ng iti pulis. Saan mat nana? Kasla kaya kahit ko pa yun ti matay, nana. Sa mga tultuladan, tinarami ni tatang mo. Di ka mapukawan tinamnama balasan ko. Saan nga maturog ni Apo Diyos? Saan nga maturog ni Apo Diyos ko na yung apay nga ron? Siyak nga wang basol na, siyak na may balon. Siyak na yung ka na kayo, Nana Berta. Hindi pa nagawid ko, hindi kalman. Lip-lip pasti pa nagramas kanyak, di talo nga demonyo. Di Senyorito Noel, kanda kiti barkada na. Iti naaramid nga kalapaw. Iti igid ti karayan. Inaramid na tayo dyan. Tapos na mapasamak ti kasto nga nakamamas nga naramid na kaniyak. Kalpasan na di ba nagawid ko? Impasamad yung manatayan ni tatang ko. Itay lang kabigatan na lang yung mayan na gini pulis. Ang mga baga nga nagtatakawak ka no. No, gusto na kita magbagang balasan ko akit. Plinano da nga na siya ti amin. Tapno saan ka baka ipulong ka na kiti pulis, tinaramid na kiti talo. Pinagtatakaw da kan. Naulpit na nana. Awal nga tanti kakaulpitan saan nga isuda. Isuda ko matirumpay nga malusot iti pagmaludan. Isu ko matidusayan na mo Diyos. Kaya mapay nga di dakas. Isudat na wayang nga ngaramin ti dakas. Apay gasto tilintag ti tao. Kan tilintag ti Diyos na naapay. Saan mo mapalawan niya po Diyos malasa ko. Kasano nga matulungan nak ni Apo Diyos. Lumtaw to ti kinapudno. Kaanon to nga lumtaw. At ang di panglaban, kaya kiti natuturay, nababaklang, nabibilag ng tattao. At ang laban, tikas kanya, ka nakaluplupoy, nga nakakurkurapay. Kabailak ka ni nga labanan ni da. Kabailak ka ni, ay parang ti kinapudno. Di din to nakasagana damat nga mangkalub iti kinapudno. Saan namat maturog ni Apo Diyos? Saan ka mapukawan tinamnama? Ala naganaros ka sa mulip-libatan ni Apo Diyos. Saan ka gwigiwing astanak? Saan ka umabot ka ni Apo Diyos? Manong Nemi, naminsan lang nga nadangag ti kasok. Awang pulos ti kinaduwak. Manong Nemi nga nang itakder nang ilaban ti kalintiga. Puro dagiti timakder nga saksi Manong Nemi ket puro against kanya. Ni Ana Belen Manong Nemi dinakpulos na tulungan. Dahil baga na tipudno nga agsapsapol si Mangpet da senyor ken senyora nga nagkapudya Manila. Sapsapulan da tinapukaw nga alahas da. Nairanakmat nga awan at anya nga rod. Awanak ready nga aldaw. Tada kiti Manong Nemi nga pagsisinublatan da kiti talo nga demonyo. Insalaysay na nga nagsapul da. Kat nasapulan da kiti alahas iti uneg ti bag ko. Iti uneg ti kwartok. Manong Nemi. Nadesisyonan nga dakos, Manong Nemi. Gabutawang pulos, tilang tulong kaniyak.
nga kaday di nga kundawa ikat kasarsaritak ni Apo Diyos, ngan di nagpulos simpangag ti Diyos. Ti kumakinapod no ti lumtao. Imbagak pa'y manunay nga pagpakaasik iti Diyos, nga da ko man isang sangen nga timek nga mangibaga, nga awan ti basol ko. Ngimawan, pinusasan da kun manunay mi. Indiretso da kun, iti pagbaludan dagiti padak ng babae, iti koreksyonal ako nada. Iti kadak, iti pagbaludan manunay mi. Saan na kamatimtimek? Uri pagpagunyandak. Agmulmuleng-leng aklatan. Kung saan nga dito correctional tinang panandakan ka. Idya ko mental hospital. Bagtit kang samatan. Ha? Nataga mo? Mercy. Sakmat ni Amanda. May sakmat na balod. Imsyak pa nakamayura. Ito dito nga Zelda. Napintas ka, Mercy. Baka no, kurso na dahil ka na gito eh. Nagbalilang nga tumbo dito eh. Ibawang ti pagdanagam. Siyak ti makamukin ka. Nagyaman na kamanta. Ano kami tinapasamak? Ha? Manong naimin sa laysay ko kini Amanda ti amin-amin. Kahit mo sa wen? Saan ka nga virgin? Saanin? Talo ang lalaki di nagsusunublat. Nagsasarunog dagiti pasamak. Kasladyak maibturan nga awatan. Aglokayan ti tornilyo, ti panunot ko. Nagsasaruno. Rinamasdak na tayo ti amak. Pinagtatakaw dak. Awang pulos, tinangtulong kaniyak. Awang pulos, ti kadwa ka ng ibaga. Nga sana po no, ti pamabasol da kaniyak. Gusto nandak dito ita. Dito ay ako nga matay. Awang matin ti kaduwak, natay matin ti amak, hindi na. Hindi ka mabukawan tinamnama, Mercy. Mabukawan tinamnama nga niya. Nga makarawarak tumitlayang di dahito nga pagbaludan. Kasano? Aglibasak? Hindi ba naglibas ko sa dino ti papanak, anya taramidek? Lumtaw to ti kinapod no. Awanin ti pamatik pa eh. Baka no, adan tumitla mang tulong kan ka. Sino kumati mang tulong ka niya? Saan ka mapukawan ka niya? Saan ka mapukawan tinamnama? Mangnamnama ka kiniya po Diyos. Lading itag ko na yan. No, bakit din ti pamatik iti Diyos? Uy, saan mo sa unti kasta? Agbutan ka kiniya po Diyos. Naanta ko talaga iso na kaping ipinaybayan na. Siya ka nakakaasi nga nakaluplupoy ka babae. Na itupak alamin pinsan si bumukay lalobong kanya. Iti ka naman kadyak tubulusan makaaon. Diyak pulos makatakder iti pa nakaitiklib ko. Kasano ko ma? Kasano? Awan ti imposible ka na po Diyos, Mercy. Basta dalag ka kinkuha sa ka mabukawan dinamdama.
Babaen kay ni Amanda manong name saan kumatlangin tulok ngaglukay ti tornilyo ti utek ko. Kada kiti pa magbagana. Di ka ba nakaulit-ulit na, panangiulit-ulit na manong name ti may panggip kini Apo Diyos. Na naruna manong name kada Domingo nga nagdisect ti relihiyon nga umay mga kasaba kada kami mangipang-pangag kadagiti sasaw ni Apo Diyos. Magibagdangagak met manong nemi. Sumsumnek met iti panunod ko. Dagiti nasantuan nga balikas manipod iti Biblia. Pasaramat mamang-aran ti reknak manong nemi. No kastangag kang kanta kami. Kanta nga may sakot iti Diyos. Kadagiti aktibidades manong name iti unek correctional magipartisiparak met. Ibagbagangarod ni Amanda kanyak. Nagbiag ka dito yung panunutin mga saan ka lang nga balod. Saan ka nga balod? Kasi layarig mo lang nga napangka lang nagtrabaho iti abroad. Kasi nalang ti panunutin. Kat urayem ti panagkarpas ti kontratam. Kasanunog na nayon nga 80 patingga ti kontrata. Kasat mo ah. Ayam saan ka mapukawan tinamnama. O, sanay ka man din. Kasi lang amin, awan apulos tinamnamak eh. Sino ko tinamnamaim nga mangtulong kanya kas pagkari ka na naman? Anugutin to ni Noel. Makonsensyan to ni Noel. Kahit mapantog agkumpable ti police station. Baga na nga rinamasdak. Kahit pinabasol dak lang nga impandalang di alahas. Ito nagtibag ko kasi ay planted. Mapasama ka na agkumpable ni Noel. Tsak mamati. Agbagtiti na mapan na anugutin nga rinamasdak. Sa planted ti amin ang pinabasol dak lang. Narigat na mapasamak dayta. Narigat na mapasamak dayta. Ngayon saan ng isot mapasamak? Anong ruti mapasamak? Italag mo kinapo Diyos ti amin. Merci. Saan nga maturog ni Apo Diyos? Saan na kang baybay na Apo Diyos? Ada na ito din nga panawin. Apa nang tulong na kang ka? Intun kano? Into nagtutuloy ng naglukay di panunod ko. Into na dagundaway nga mapanunod ko nagpakamatay. Samo panunutin dayta. Ulitek. Agbuting ka kinapo Diyos. Nagtalik ka kinwana. Manong name di pagpintasan na nililiwag ko ti amin nagtugnaya kasla gagangay lang apa nagtignaya tulad at teraramiden di kitipatak nga balod manong name. Nagasti ko na ni Amanda nga ibilang milaengen nga da kami ti abroad nagtrabaho. Nga gurure di kitipatpatig mi. Iti pa nakarawar mi. Wano pa nakalpas iti kontratan. May sakit gudo ang atawan ko manong name dito correctional. Ito ay asid ganak ni Amanda. Uy, papaeban na ka ni Warden. Apay ka na. Tsaka mo. Adan sa bisita mo. Manipo di adak dito eh. O, puros na ng bisita ka niyak. Imbag ka nagdinado ka balod dito eh. Tadamang bisita ka nakwada. Siyak nga eh. Sino ko bisita ka niyak? Ni Nana Berta? Kasano ko ma? Ni Nana Belen? Nakadwa ki din kakatulong? Wala sino ko ma? Kaamun ah. Ingkan sa di opisina na, gabot ada guru uray kaya bisitam. Manong name di sumrekak.
may isang nga nagwapo nga lalaki. Di ka sasarita ti warden. Hey, Mercy? Yes, ma'am. Iso ni Attorney Dindo. Attorney? Nabintas kang peso. Isumid lagayam. Attorney? Manong nemi ti Magda rin nyawat na ditakulap na tapno gamamu kami. Manong nemi? Nakariknakit na isang sanga na bang-ar. Iti ba nagkariknak nalamuyot ka na barang ang takulap ni Attorney Dindo. No jak mariro manong nemi inauna ngim ni Noel. Gwapo. Kasla nadakit pa nagkangkaingas dati may sa karikiti barkada manong nemi ni Noel. Mercy. Yes, sir, attorney. Karuruar lang ti board. Ti resulta ti panagtake ko ti board. Kat may saka na giti nakaruar. Kahit ko't makaigamasigod ti kaso. Nga si kaswek. So nga, ti kasom, ti mo nang igamak. Kasok nga niya, attorney. Pinagtatakaw da kasang ka di. Uwan, attorney. Naumpulos ti laban ko. Naumpulos din ang kanunong kanya. Nagsasaro no dagiti pasamak, attorney. No kahit mo nga mangignoanyat na pasamak, kibagakan ka. Siguro nagdamdamag kan, ngawawang kas kanyak, mangibaga. Ti amok, nagpaay ka katulong na senyor ka ni senyora, kaking kukat asyenda, nga pagiganan nyo. Una, attorney, nagkursunada kang ka ni Noel, ti burodagda. Una, attorney, inayat ko met, tadi amok, kat saan kas diya, ti kinadamunyo na. Kangabali ko man rin namas naklagit ng paspasublat kadag iti barkada na. Legit na sakit. Api nga samong yung baga na kita pulis. Yung baga ng awan tinayat nga di mga kanyak. Kalpasan deta, natay ni tatang ko. Kabigatan na tiniliudak na giti pulis. Ngayon balod na. Nga pinagtatakaw na. Nadadangag, ti kaso, kaumpulos na ang tulong kanya. Namin pinsanan ng sarak na kon dito eh. Ngay karkarong ti awan baso. Ngay sunat na kabasol. Isang din ti may balod. Natunay. Manong nemi gamot akong matintugod kung magpunas ko iti luwak. Nakiktutak, manong nemi. Idiruar ni attorney ti panyo na. Kadisot mang punpunas ka dagiti luwak. Saan nga nagasangin? Kabuta. Paukag ko ti kasom. Katsak ti mga ibugado ken ka. At nga ti pala namnamak nga makaruwar. May bagay ti kinapuno, attorney. Nabilag kay kadi. Baknang kay kadi. Baknang ti kalaban, attorney. Ura kasunod kinabaknang na. No talagang may iruwat ti kinapudno. Saan nga bali nga bursek ti linteng. Kanapintas ti ebidensya. Saan ka mabukaan tinamnama, Mercy? Gamot at nakapinpintas sa nakadakdakil ng ebidensya. No, bay. Diyak kumakayat. Gamot na mairaman ti kapsat ko. Yan yung tikit mo sa una, attorney.
Ni Noel, Eric, kani Harold, agbabarkada da. Best friends na gito di ba? Una, attorney. Ni Harold, at Jack, kabsat ko ni Harold. Kabsat mo, may isa ka na giti nagramas kan nga. When? Diyan ko makayat, ngayon ti kasom, gabot na mairaman ti kabsat ko, nga malungsot iti pagbaludan. Ngayon, kasi napataak, kabsat ko man mo na sino. Masapol nga, lumtaw ti kinapod mo. Iti lang lawas na. Nadaron ko digitik babarkada di balay mi. Ni Noel, ni Eric, ni Harold. Sanda nga mo din tenga. Narasaw da ang gamuta doon tinainom da. Kadawan ti sabali nga tupi ko da. No saan nga siya? Tinaramid ko. Nalimed nga imbidyok ida. Naulit-ulit ti parang ibagada nga rin namas da ka. Isot pagkakatawaan da. Dinitalya da. Nagaramid, nagpaaramid ni Noel ti Kalapaw. Tapno sadyay. Uneg ti Kalapaw nga mismo. Nga pagpapasan na ka, inistoryada nga mismo. Bigla ka no, nagbabawi kan. Ngayon kinamatan na ka ni Noel. Ngayon paidda. Si Mublat met dagiti dua, dag Eric kini Harold nga nang tengel ken ka. Inistoryada. Isuda ken aramid isuda malat nag-inistorya. No kasano, nga pinaaramid ni Noel, di panangala ti hardinero, iti alahas, nga impan na iti uneg ti bag mo, iti uneg ti silet mo. Plinado na. Umanayad na di ebidensya, tapno ni kastag at mapaniknikan, nga isuda kit rin namis da ka. Tapno mapaniknikan, nga pinagtatakaw da ka lang. Kalaban ko man tibaknan. Mairaman man ti kapsat ko. Yung masapol, nagpanuray ti pudpud ng walinteg. Sikat umuna akasok. Nagpepeso ka din yung mangmangig ko, attorney. Nagpepeso. Nagkari akon ka nagsapata. Dahito ito muna nga tinglig naso. Kaso. Palungsop na ti pagbaludan, nagditalong ang gagayem. Ken oray pa de senyor ken senyora. Madamage na. Pati iso na. Oray mairaman ti kapsat mo, attorney. Oray sinot may ramaraman. Aguri ka lang dito eh. Tay sayang kat ko ti amin. Kalpasan na. Maukag ti kasum ket dudumteng don ti hearing. Rumwar kan to dito eh tapno dumatag ka iti korte. Oray ko lang naarakop ni attorney din to manong Nemi. Gaputan ay ka na kung di tinamnamak. Oray ko lang mo dumod ti rupak. Iti barokong na iti ba nagsangit ken panagyaman ko ken kuan. Ay, yaman na ka, attorney. Itapay kat kasla makikita kon. Nga lumtawan ti kinapod no. Ay, yaman na ka, attorney. Okay lang. Nabasan ti arawatik. Sorry, attorney. Awan di sa balik ang runa pagyamanan tayo. Nasaan nga ni Apo Diyos.
So, ang bati ka, kaya may schedule doon ti hearing, o may dakan to irwar. Nakaragsagsakak manong name ka nagsubli ti ayan, di kiti kaduwa kabalod. Ni Amanda Asigod manong name ti Masidag. O ano ya? Kasla na waknitan nga namin pinsan tinangalangam nga lubong keng ka. Iti dahi tangalangam. Ha, merci. Merci, bas. Ita ka lang nga umisam ka kasta. Risang sangin ti isam mo. O makita. Di ka mapukawan tinamnama ko na. Napasamak. Asin ready nga atorne. Nga nang bisita ken ka. Inlawlawag ko anong name kini Amanda, kani kiti kakaduwak, nga ima-imasidag, nga din nang dengeg, iti istoryak manong name. Kalbasan na, nagapir kami manong name, nakinapira, karigiti patak nga bago. O, makitang, Diyos to. Hangam at maturog na po, Diyos ko na kita. Lumtaw tit kinapod no. Gama na kamanda. Dakal mati na itulong mo kanyak. Ada pa lang nagpepeso ka na nga naturid na diyang abogado nga lumaban ka na kiti na baknang. Sinapataan na, damo na ito akaso. Diba? Naturid na ata, damo na akaso. Masapol nga may mailaban na. Nagpintas nga pakaidamagan na, no? Adda kan ti unang tibagbaludan, nga ti kalaban mo, kat babaknang, nga nakurapay ka lang, napag nilimtaw ti kinapod no, napanghabag na ti kasom. Nagpintas ka damag, di ba? Inamgat, awang pulos tinamnamay mong tulong ka. Awang ka, di ba? Maglagi din. Dadakas kini atorne. Kapsat na pa hamping nga, nakasagana pa nga, mangipabalod. Nga drobeng nalao na ya. Dapat pag kunaam ti kinapod no na, maapektaran pa di kapsat na nga mismo. Ngam talagang ipursigi na. Manong nemi kalpasan ti makalawas, irwarda kon di pagbaludan. Gabot dum atendarak kanu manong nemi ti hearing iji probinsya mi. Agsubliak tupay nga ta. Agsublikan tupay lang. Agkikangan di malpas ti kasom. Amanda. Ay. Agsublikan tupay lang ah. Kaya nang oray nung kaspagarigan ta. Hanggang nung agsublin ta. Malpas tong ti kaso. Umay kan to masumarsarong gargada kami ah. Sanggay to pulo sa malipatan. Manong naimino sa din nung akorte di nga din nang nagtikaso idi damo. Nga namin pinsan lang manong name nga nang nagtikaso, nagka-desisyon da nga sigud. Isumat lang manong name ti nakaangayan ti bista, ti hearing. Awan ti makitak nga maamok manong. Naging ga nakita ko ni atorne. Sinabat na ka. Kumusta kan? Atorne. Hindi ka madlag na nervyos. Medyo nervyosak. God, mabaling ka din katanyo tapusas na namin. Yes, attorney. Kita nyo. Namnamahan nyo kung mga aglibas. Nagtatawa, pusas na. Manong Nemi, nagururay kami. Naging gadimteng nagkita dumapay nga bisita, Manong Nemi. Hindi makitak ni Noel. Manong Nemi. Nadamat pulis ang mangkuy-kuyog kadakwada. Ni Eric. Ni Harold. So nagitan rapist. Among ka di Mercy, nasaan lang ang siksik at ibiktimada. Attorney, ado, gabot na dagito yung gagayim kat talagang ayop da, demonyo da. Sikat na udi a biktima, kunak kuma. Ngem, kalpasan ken ka, adapi may isa. So nga,
panagkunak, malungsod na ti pagbaludan ni gito. No kung tama palang uso iti sili elektrika ket rumbeng unay deta. Iti kasta klase ti kaso. Nagkakasimot tila nga dato ni. Gagangi deta. Agpapa PT style da. Nakapusas da. Kabutakal basta nga nagapuak iti koreksyonal ang sarita ta. Siya konti nga reklamo ka na kwada. Ti ebidensya nga video, tumunayan nga, rason tapno tiliwan day na. Nakakasiman tilangada. Hanggang nga masyan. Takinasyan na kakadi. Bakit i-declare mo dito yung mapakawan mo ida? Ano nga tanong? Maabsulto di kabsat mo, Tony, saan nga mabalin? Awan ti rason tapno maabsulto ka po ta. Ti ebidensya, isulahan tagmandar. Manong nemi si marunong nga nakita da senyor ken senyora. Pati soda na idarong. Sa barin to akaso ti may pila ka nakwada. Umadalang saksyan na tumuno nga hearing. No anya ti pudno, isuntot in kay salaysay. Intun dumti nga sika. Idagtugaw iti witness stand. Nalawag ka di mercy. Sangkag na nervyos. Baka agsangsangit akto. Ang baling agsangit ka basta maawatan, dagiti kayat mo ibaga. Di kayat mga sauna, Tony. Nga maliklikan nga lagapak. No kasanodak nga indananas dagiti talo. Madamdama ti pa nagsangit mo. Murahan tamang rugi ti bista, ti hearing. Kat nanyaman dagiti details. Nudumteng doon, ti pa nakatawag mo. Isunton ti pa ng istoryan ti kasama. Isunton ti pa nagsangit. Manong naimi naibuang manen na minsan, dagiti luwak, kabayatan nga isalsalaysay ko, dagiti pasamak. Ngawan surok, awan kurang na manong naimi. Nagalpasan data, insubmiter na ito ni Dindo manong naimi ti kang runan nga bedensya. Agas, pamaneknek, nga amin nga imbagak, katusto. Nga dagitimit lang mismo nga rapist manong naimi tinangako iti aramid da. Naulit-ulit nga indatilyada. Nga binuya manong naimi ti uneg ti korte ti video. Ngayon video na Atty. Dindo. Manong naimi. No idi siyak, idi damo nga dadangag ti kaaso ti nga pinagtatakaw da. Manong naimigit dinisisyon da nga dakos. Ngamit day tagon daway manong naimi kasla na ulit dagiti pasama. Tadaka di pala nga rod pangdepensada iti biyang da. Idin na nakalawlawag ti amin. Samad nga rod mabalin manong naimi bagada nga produksyon laeng da di nga video ta nakalawlawag. Langada. Manong naimi. Diya ka mo, narumbeng nga maragsakarak, kung saan. Diya ka mo, narumbeng manong naming anugutek, nga nabag-utanak ti ado nga, tudok, ado nga siit, iti baroko. Manong naming. Ninamnamak, nga gasta ti masamak, agas ko na nato ni. Iti may kadwa ket maudin to na pesta. O may kantulangan nagpakita. O saan kan gaguni. Gabot malpas ton ti desisyon. Attorney, kasanun no ana? No anya? Kasanun no agbaliktad ti amin? Kasanun ko ba ti panagbaliktad na?
Kasi nung kwartahan ti judge nga mga ramit ti desisyon. Numaabak ka. Numaabak ta. Sumurtak kang kati pagbaludan. Tay balot ko bagi. Di mo lang mo nung anat marami ti kwarta torne. Injahan takmat. Milyon tinted da senyor ken senyora. Tinjaya da. Ako lang kumaibagbagan kan kahit kumalay baga. Nagpeso nga dakkel ti maaramid ti kwarta depende. Imagine na, makakwartak pa di dakkel. Maobsolto pa ti kapsat ko. Anya pala ti kahit ko. Ngayon ti konsensya, tsak mawat. Kabuta nagkariyak. Sika, dito kasom, ti muna akasok. Ngigkamak, masapul nga pangapak ko. So, magnamnama ka, Mercy. Mangapak. Mawayawayaan ka. Kat sumublat ng malungsot ti pagbaludan di talo. In sublidak manong name ti koreksyonal kat nagtultuloy ti namnamak. Sumaruno kan maudi pa nakangeg manong name kan panaka ti desisyon. Kimaitak maninala manong name. Di makadanon ako dito lugar mi. Kumakit inyawid mo di gitarwatem. Tano, matisisyonan nga, tawan basol mo. Kanya, may order, ti pa nakarelease mo. Manilas nga daos. Nagsubliak tumalas sa dyato ng pakada. Okay. Ngayon ti problema ka, Torne. Ano problema? Numawaya-wayanak, papanak. Di agawit ka sa jilo kariyo. Adang nga pa lang ti balay mi. Kinasaritak dagiti kalugaram ngumay dumatendar. Nanaro na kinina na Berta. Namin na doon ang pimasyarak sa diya kabayatin nga may sagsagana ti kaso. O ti kajeda no? Nana Berta, paisukin kadwa na dagiti karuba mi. Nana, kumusta? Ay, kit na siyad kami laing nga. Wala sa kukit sika. Ay, na nakapimpintas kalat ha, merci. Agbagay kay kani attorney. Tulay bagbaka yun na. Ay, bakita mga ritem. Ito sumungad kami nakita na kaya mismo agtugtugaw. Gagababay kito. Nana. Ay, agragsakan nga buta. Lumtaon ti kinapudno. May kantosti sa tinrabid na ka. Kumusta di kwarta yo? Kumusta di balay nga? Ay, kita mabangkumalata daldalusan na. Sangat nga papanawon na tayo da senyor ken senyora iti sakop ti asyendada no dumteng ti panagdispara ka desisyon nga mambalod ti anak da dataman ti ko na ni attorney ket kwa baka sumublat nga kakaso di kiti duwa agem baka no makiareglodan to depende no anya ti kayat tayo. Nagbalinton nga kukuha tayo, tidagang nga diswan, ti balbalay tayo. Kasta ti ko na ni attorney. Anya? Kahit yung asawa na, saan lang ti panakawayawayag, kan panakadusa di ti rapist, iti resulta ti amin, huwag ni pa'y attorney, ti mangigam ka di kiti kaso tayo, di kiti asawa ming obreros. Tapos nung di kasta may kanda iti nanaring benepisyo. Nagsayadan na attorney no kasta. Huwag nga rod. Nagkasaysayaan. Tapos lang ma-imagine kung manong name di kiti pasamak. Nga sa alagay, nga sisyak, nga sulot, tinulungan, tultulungan ni attorney dinto no dikat pa iti. Dagiti kalugaran mi manong name nga nairurumen, gapo iti nga. Saan nga napintas? Nga panakaited ti benepisyo kan sweldo di kiti obreros iti hasyenda. Dahil siguro manong name ti pangikaswan met ni ator na dindo karigiti naganak kininuwe. Iti tintengen manong name di kiti amin nga dumatendar
awanin ti sa bali pa nga naaramid manong nemi. No di pa nakaibasa ti desisyon. Kat kaslaglag tatapaw manong nemi iti ulep ti ragsak ko. Iti napaneknekan nga talaga nga dagiti talo manong nemi nga rapist. Kat talaga nga rin namastak. Kat ti pa naka kumbiktar da manong nemi nga tong palbiyag ti pa nakaibalod. Kat ti pa nakay-order manong nemi iti pa nakawaya-waya. Manong nemi ada ba na ited nga danyos. Nga para kanyak manong nemi da ita nga danyos. Kat amin-aminan manong nemi. Kat idi. Tama itupakin manong nemi ti kabel. Babayan ti judge. Narakop ko manong nemi ni attorney. Attorney. Thank you. Nagawan akmet. Ta nagkikoperar ka. Dito ti mo na nga baligi. Sumarsaron to di ginaduma. Kat namnamay nga baligi. Ngim, niramraman ti kapsat mo. Dakas ti kapsat ko. Isong rumbeng nga madusa. Halangan ba't nga kanunungak? Baka siyak ba't agbasol na kanunungak? Basol na. Isot kinayat na. Rumbeng unay nga madusa. Attorney. Kuyogan kang gaganan jay Manila para ti panakarilis mo. Kasano kang agbayad kang ka, attorney? Sing-singa rin ka kadi. Ano nyaman kidawam kas pagarikan nagasaganak nga mga ipaay kas supapak titulong mo. Mercy. Kahit ko lang yung paniknek. Nga, adamit lang kaso ti rape. Nga mailaban. Sakas ka rin duma. Nga tikas nga klase ti kaso kat talaga nga maturo. Dito ti mo ng mission ko. Dito ti engkarik ti bagik. Iso nagbali na kang abogado. Abogado. Nga saan nga mangkilyo ti linteg. No dikat. Manglinteg. Itek na nayan. Kasano nga rin attorney no. Adun tumasadik ka. Nga ti abogadong kat rapist. Pangabakam ka din. Orek pa peso. Kat no. DJ suspect, kung di rapist, itay umasidag kanyak nga agbaling siyak ti abogado na, akit no kas pagkarikan ta mamuak na kiti ebidensya, akit maling kubat nga pagsanudan. Saan ko nga awaten, ibagak nga sumapul dalangin sa baling abogado. Gabuta, no mabaling ka diyak kayat, di mga gamitik aso ama apak. Kahit ko na tayong biktima ng suspect. Kahit ko nga ilaban na giti biktima. Tap na likas tagat madusa. Dagiti ng biktima kadakwa. Ti lugaryo, biktima kayo, iti kinaulpit. Dagiti hasyendero. De senyor ken senyora. Isot isa ronok. Tap na likas tagat may pasubli kada kayo, di ko susto. Sayang, si bibiyag kumapailan na kitinakandak kanyak. Maramanan ta kumamat. Iti pa ay nga benepisyo para kadakwada. Naladaw ka kami nga dimteng attorney. Saan ka naladaw? Apagpag-isunay. Manong nemi, kinuyog na kami sa mga attorney Tindo, nagsublit correctional, tap niya kastagat na anay, nga official, ti pa nakarelease ko, kat nagpakadak, siyempre kada kiti padak, edi nga balod. Merci, pumaspas share kanto
Oin. Umahang nga balet, agam amo kamit ka ni attorney. No adamat problema dito eh. No mairuman kami dito eh. Aguni kayo. Tapos di kastakit. Maipaay to susto. Yun. Kaputan ni attorney din do. Tikayat na. Kahit mailintag tikilo. Manong Nemi Manipud Manila in tulnognak ni Dindo dito lugar mi Manong Nemi. Tiharig na marmarpugan nga pinanawak nga balay na nakamansayagan idinitatang natulusan at gayam. Yan, naberta Manong Nemi simabat kada kami. Hayad na kay gayam men. Merci. Attorney. Wala na naberta. Isublikon, itulod ko ni Merci. Kalbasan na, at si kaswak may kaduwang kaso. Tagitimit king kuka rito yung asyenda at sumungbat. Tapos nilikas na kita. Ilaban ko, kapot adong nga panusak, na adong ti managbaybayan na kata kayo. Ilaban ko nga nagito yung dagang, nagdisuan, nagito balayo. Agbali nga ko kayo. Patitulo tayo. Nga may nagan ka na kayo, titulo na. Homo nagsayatan na torneno kasta. Kaya nagiti asawa yo, nagtagtrabaho ti asyenda. Asapol nga, maitad katakuhan at gusto nga sweldo, benepisyo, kanda dumapay. Kung nakmanlator ni no, di kita lang great victim ti igamam nga kaso. Panakairuruman, panakarape, arig na deta, panangiruruman kata kayo, dagdi babaknan. Attorney, more power attorney. Kung kunada manong name, di kita kabarangaya. Anong name di imuli akto ti balay na istimar hangmat kayo mo binaybayan manong name ni Nanang Berta. Hindi agpakadan ni attorney. Nagbatikan. Agbiyak ka kas normal. Attorney. Kahit ko tagtrabaho ko. Ano yung turbos mo? High school lang, attorney. O may kadyo-pisinak. Ito yung pisinak, conforme ito mabaling ko ngayon. Ibaon kang ka, paramid kang ka. Kahit, no kahit buwan to tagbasa. Tagbasa ka. Oo, pagbasa ka, attorney. Isang harap nagtrabaho ka kanyak, tapos nagdasweldo nga pagbasam. Attorney, agamanak. Ang mga no, ada mangiparit. Mangiparit nga. Agtrabaho kang ka. Baka, kaguranak di sekretariam. Pingarot ka sa isam mo. Napintas lagi di sekretariam, attorney. Awan ti kapipintasan na nasaragak no sana si Mercy. Siya, nga biktima ti Rames, napintasan. Aklo na nakadi, nagdato na kang ka. Attorney, urisan mo pa yung baga. Ni attorney nakangangaw, alaing kakaro din attorney kat no, at tapay sa baling obram. Ulitik ti sa lutsod ko. Tapos saan tayo agbaybayan? Baka overtime. Nagdato na kang ka. Aklo na nak. Ti sa lutsod attorney, kayat nak, edin ta naramesak, nga talo di kita nagarames kanya. Para kanya. Siya katakatatalusan ng babae. Attorney, I love you, Mercy. Anong tinakita mo kanya? Kapag dito siya mo na akasom, sikat mo na mauding ang babae di biyak ko. Imposible, datang kinagawa pa ng attorney. Awan tinagbalin nga girlfriend ko. Tako na, sakto lag daton, mangidaton ti I love you, ti talaga nga babae nga pakarikdak, iti ayat. Nito naman, agang ango, sana kagangaw. Kinuna naman ng name, kat itinanggal na, tagsumbang reping-ping ko, sana inamalan di kiti lips ko. Attorney, saan nga virgin di kiti bibig ko? Gapatay na malakon. Sakbayang na malam saan nga virgin,
para kanya ket virgin. O, iti barukong mo. Attorney, ha? Natsansing ka, barukong mo ko naman inigama mon. Kore pa dito eh. Attorney, laka, agwag-wag. Baka agwayang tibalay mi. Adan sa balik ang daw ay kan. Baka sa, nag-report ka dyan opisina ng bigat. Okay? Kaya mabalim mong i-stayin sa dyan. Napidnas na dyan opisina. At pa nakakwartok. Panakakwarto ta nga to. Edi ang babang panao manong nemi da kami tinagkatuloyan kini Attorney Dindo. Kasla sanak pa lang mamati manong nemi. Kahit nailaban na manong nemi dagitiya kabaranggayak kalugarak. Kahit kasta ko ni tinagsagda manong nemi idi maitituludan ti dagangan nagdisuwan dagiti balay da. Dagiti balay mi. Kung nakata na iraman manong nemi ti balay mi. Ken idi, tadan sa bali manong nemi nga manage si Hacienda. Kaputa, dagiti aking kuka nga senyor ken senyora na pandan ni abroad. Kabagyan dan sa mitlaing manong nemi tinangital kanda. Napintasan ti anayas. Iti panakamanher manong nemi ti Hacienda. At damat bukod min nga balay manong nemi kini attorney nga ni sariping mitlaing iti panakaopisina na panakaopisina. Nagbasak, naggraduarak bet lang di college, kaya nagtaned ako nga personal secretary iti asawa. Kaya kasama tayo nga a plain housewife. Nga nang tagibi, anang padakkel, anang asikaso, karig iti talo, nga bunga tayo na yan. Manong nemi, awang pa iti kaso, nga nagkaman ni attorney nga asawa nga naabak. Taapay ko na, sigurado nga dagiti igkaman na nga kaso ket mangabak. Di na kayat manong naming awaten ti kaso no awan ti makita na nga nananayang ebidensya. Kaduhan na manong naming dagiti rape victim. Anong nami? Ti agdama, dirakkelen dagiti anak mi. Wen, ngimad dapat lang met agprakpraktis manong nami ti asawak no mampaibagbaga keng kuha nga agretire. Ngimsang kano pa lang agretire. Kabutado pala kanong dagiti kaso nga ilaban na. Dito'y probinsya mi manong nemi na sikat unay ti asawak. Ang mga bagbaga manong nemi nga mangingkal kalintigan kadagiti mairumen ken mailupit-lupit. Iso ti abogado ti masa. Kalalukoy na ko mga manong nemi nga kandidato kano nga mayor. Mawang kanumot ken kuan reta. Hindi na kano kaya ti sobrang ti politika. Anong, no lagi pa tinapalabas kaslajak pa lang mamati nga kalpasan nga tinupakan ti lubong kat adamay sakas kinidindo anong nemi nga napigsa nga nangiwalin iti nakapandag kanya kalubong taping tumakderak ng umandang. Sabi ko manong nemi tadamat maited na nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag dito na pagkasaritag ngayon nag-inted kang kadidetalya na turo your messenger. Kaya anos mo, kaya lang mo mga ornos kan nang ibasa, kaya manak unamet karagiti amin nga nag-comment, kan nagbuya agas kanya. Tuyag yaman nga pagayam mo, mercy. Pagayam ko nga mercy, thank you, kan ka, naman pa'y adat to iti probinsya, ang ingkaligago mo saan ko nang bagbagayan mo sa dino ka probinsya.